uno munsi kwigenekerezo rya 9 Rusama Igitega ku mugwa mukuru wa politike habereye ibirori bikomeye byo gutanguza imyiyamamazo y'amatora y'abashinga amateka. Ibi birori byatangujwe n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi aho yifadikanije n'abanyamigambwe n'abarongoye umugujeje gutegura amatora seni ku rwego rw'igihugu gushika ku rwego rw'intara. Imigambwe itandukanye hamwe n'abigenga bari bitavye ibi birori byatangujwe na defile. Buri myaka 5 abarundi basaba kwitorera ababaserukira mu gutora amategeko ashira imbere neza n'iterambere ry'igihugu. Aba bashinga amateka s'abantu basanzwe bafise uruhara rukomeye mu gufasha igihugu gutera imbere kuko aribo bahabwa ijambo bwa mbere ngo bihweze bahinyanyure canke bananiza amategeko imigambi canke amafaranga igihugu gikoresha. Aba bashinga amateka bafise uruhara rwo kugendera ku nyungu z'abene gihugu atari ku nyungu z'umugambwe canke inyungu zabo bwite. Mu migambwe igiye guhiganwa harimo CNDD-FDD n'indi migambwe nka Iprona, CNL n'iyindi. Aba banyamigambwe bagize ico bashima n'ico banegura. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD ati ico twobanza gushima n'amahoro twaronkejwe biciye mu mugambwe wacu mwiza. Mu myaka 20 umugambwe umaze uri ku butegetsi, Reverien Ndikuriyo yaciye mu ncama k'ibyo yagezeko uhereye ku kunywanisha abarundi bari bazingamitswe n'amacakubiri. Twaratahuye ko abadasangiye ivyumviro vya politike badategerezwa kuba abasi, ahubwo turuzuzanya ubudasa bwacu rikaba iteka ku gihugu cacu ciza c'u Burundi. Nyene cyubahiro kubitwerekeye mu mugambwe CNDD-FDD turakenguruka intambwe Uburundi bugezeko mu bice byose bigize ubuzima bw'igihugu na cyane cyane twihweje iyo tuvuye. Hariho abiyibagiza canke bigira impumyi, ariko barundi kazi bene wacu uko biri siko vyahoze. Aya mahoro ntiyizaye, nta murundi atazigana ko Imana yatabaye Uburundi n'abarundi ibicishije mu mugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD. Umugambi CNDD-FDD inama y'abanyagihugu irondera ineza ya bose. Kuva umugambi wacu CNDD-FDD uramukijwe igihugu mu mwaka wa 2005 twarihatiye kugarukana umwumvikano n'ubumwe muri bene Burundi. Turakora ibishoboka byose kugira ngo dutandukane n'imizi, turandurane n'imizi umugero w'amacakubiri. Kandi uno munsi sagaseseshwa rumuri abarundi turafatanye mu nda mu butandukane bwacu. Ubu twitwa izina rimwe gusa abarundi, umurundi ahari hose akubahwa. Nk'uko umugambwe CNDD-FDD wamye ubiharanira kuva ukiri umuhari, twaragarukanye icyizere mu barundi cyo kwishira no kwizana no gushikiriza ivyiyumviro. Nico gituma mubona imigambi iguma ivuka ihari nayo igatsimbatara. Ni naco gituma kandi mumaze igihe kinini mwumva hariho imvugo yahindutse mu banyamugambwe bacu. Nta jambo ribi rikiva mu kanwa k'umugumyabanga. Ibi twararose umwanya wo kuvyigisha mu mitumba yose irenga 3,000, mu makomine yose ya kera arenga 119 canke 42 y'ubu no mu ntara zose. Turi umugambwe utiteguriye gusaza, nico gituma dushira inguvu mu nyigisho z'akarangamutima kurunganwe bivanye ku bakuze
imbonerakure hamwe n'ibiswi vy'inkona. Turi umugambwe rero muvyeyi. Umukuru w'umugambwe CNL Nestor Girikushaka ati turanegura uko se nitunganijwe, ati kubigizwe n'imigambwe ibiri yonyene kandi mu Burundi hari imigambwe myinshi, ndetse uhereye ku mugambwe wacu CNL umugambwe ugira kabiri mu gihugu. Nizizikomoka ko harabaye imikumira kuko muri seni harimo imigambwe ibiri yonyene, hakibagirwa ko hariho n'iyindi migambwe harimo n'umugambwe CNL, kandi bikaba bizwi ko umugambwe CNL ari umugambwe ugira kabiri mu gihugu uravye ukuntu serukiwe mu nama nshinga amateka. Muri sepi na sesi nahone ntihakurikijwe uguserukirwa kubereye. Ubwa kabiri ukutwihanganiranira kuriko kuribonekeza hirya no hino mu gihugu, aho abanywanyi bo migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi bahohoterwa bakabuzwa gukora bisanzuye mu bikorwa vyabo. Ubwa gatatu hariho bamwe mu bari mu ntwaro batagomba ko imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi ikorera mu burere barongoye. Umuririmbyi Mukombozi ntiyaje muri ibi birori aje gususurutsa abantu gusa, ahubwo nawe ari mu bitoza. Ubutumwa bwiwe yabucishije mu ndirimbo nkuko akunda kubigenza. Muramwibuka muri Nzeyimana, Urudubi, Ishuri n'izindi. Uyu munsi yagize ati nshimiye leta na seni batunganije amatora, ngashimira n'abarundi biyandikishije, muze mudutore kandi mutwongere. Gushika mu matora ya 2025, shimire cyane leta na seni batunganyije, shimire n'abarundi bose biyandikishije, badukomera amashyi kandi batwongere, twase kuba impene nizo zidatora umugere, kandi amagi yacu nagurishwa dimire, kuko akazuza kacu nikangana dimire, uyatanga igitumire kugira ngo tumutore, azokigwanya gute cyaramuhaye ubutware, nibubi b'igihugu bakuremwo wamutaye, bakuramwo amadepanse nayanzuka baduhaye, ndavuga sivura jewe ndirenganiye, ikibirwa n'icumva kirenge nibubariwe, amahitamo yawe niko kazoza kawe, Uburundi wifuza uri mw'icyo cyawe, ushaka Uburundi bwiza uhitamo neza, umuntu agushikana kumbona kazoza, baguhendesha inzoga bagufata nk'imborerwa, ugoye kubwa inzoga utoye akazoza kaboreza, umuntu atoye umugambwe wewe ndakunda na gato, nibisigura urwango n'igihe baba yahitamo mama suko yanga nyoko, n'igihe mama yahitamo suko yanga so, shakumenye ko amahitamo s'urwanko, udatuye Mukombozi no kuri si kibazo, ikibazo no gutera Mukombozi ikibazo no gutera uwamutoye ikibazo, shakumenye ko amahitamo s'urwanko, udatoye benefisi no kuri si kibazo, ikibazo no gutera benefisi ikibazo no gutera uwamutoye ikibazo, turime fata Bibiliya duze. Yaririmbye ati kudatora Mukombozi si kibazo, ahubwo ikibazo no kumutera ikibazo cyanye gutera uwamutoye ikibazo. Nongere ko nti kinaba ikibazo gikomeye kuragiza intama imfisi, nka wa mugani wa Patrice Emery Lumumba ugira uti we suffer because we elect the worst to lead us. Mukombozi ati amahitamo yacu niko kazoza kacu, nivyo amahitamo yacu niryo terambere ryacu cyanye nibwo butindi bwacu. Ni byiza ko imigambwe higanwa ikerekana imigambi bafitiye igihugu, ariko ntitwari dukwiye gutora abashinga amateka b'abanyamigambwe gusa, ahubwo twari dukwiye gutora abari mu mitima y'abanyagihugu, abumva ibyo umukene akeneye, ababa bara mu kibanza ca Nyarucari. Fyonda jeme na subscribe, dukomeze gusengera indongozi tugiye kuhitiramwo zironka umutima wo gukunda igihugu ndetse no kucigura bibaye ngombwa.